Salam alaikum, Inch'Allah تكونوا كامل بخير. Bonsoir mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais vous faire des donuts la recette américaine classique, réussie à 100%. Donc, pour la recette, on aura besoin de 2 œufs, on aura besoin de 4 grands verres de farine, l'équivalent de 500 grammes de farine tamisée avec une cuillère à café de sel fin. J'aurai besoin de 75 grammes de beurre ramolli ou fondu et refroidi bien sûr, une cuillère à café de vanille en poudre ou bien liquide, une pincée de cannelle, une grande cuillère à soupe de levure de bière, 3 grandes cuillères à soupe de sucre cristallisé. Je vais mélanger tous les ingrédients secs. Donc, درت 4 كيسان مملوئين بالفارينة ولا 500 غرام فارينة. تقدروا تقسموا المقادير على 2. هادوما يديروا لنا 12 دونتس. اللي تحب دير اقل تنقص المقادير، دير لا موتي تقسمها على 2. درت مغرفه كبيره تاع خميره الخبز معمره، مغرفه صغيره تاع الملح، ودرت مغرفه كبيره تاع خميره الخبز، 3 مغارف كبار تاع السكر. وبون الفارينه لازم تكون مغربله. خلطوا كاع هاد المقادير، زيدوا مغرفه تاع فانيلا سائله ولا بودره كيما حبيتوا. انا راني حندير بودره. 2 حبات بيض خلطوهم مليح، والزبده 75 غرام زبده بدرجه حراره الغرفه ولا دايبه كيما حبيتوا. انا دوك نزيد هاد الزبده، وكاس كبير نفس الكاس اللي عبرت به الفارينه انا ندير به الحليب ولا 250 مليلتر تاع حليب اللي هو نصف كميه الفارينه اللي هي 500 غرام. ديروا رشه قرفه ولا جوز طيب، يجيكم بزاف بنين يطيب لنا. اللي ما يحبش يديرها ما يديرهاش، اللي حب يزيد يدير مبشور ليمون. انا انتوكا درت رشه تاع قرفه والفانيلا. دوك انا نخلط كاع المقادير ونضيف الحليب. دونك il faut mélanger tous les ingrédients secs et ajouter un verre de 250 ml de lait tiède. Je vais mélanger avec le pétrin ou bien avec le batteur en utilisant les crochets bien sûr. Je vais rajouter les œufs, je vais les mélanger un peu. Donc دوك نخلط البيض تاعي. خلطوا مليح المقادير الجافه باش يتخلطوا كامل ويتجانسوا بيناتهم. لازم نخلطوهم مليح. faut bien mélanger les ingrédients secs, c'est très important avant de rajouter le beurre et les œufs. دوك انا نزيد الزبده ديالي ونزيد البيض. نبداو نخلطوا مليح. هاد الاثناء انا نزيد الحليب. نسيت باش نقول لكم اللي يحب يدير قطره شويه برك ساجي رشه تاع جوز الطيب ولا رشه تاع قرفه تطيب لنا. لازم حتى لاباط العجينه تولي لكم هكذا. il faut bien pétrir la pâte puis la laisser reposer environ 30 minutes jusqu'à ce qu'elle double de volume. Après on va l'étaler. donc نخلو لاباط ترتاح، العجينه ترتاح لمده 30 دقيقه حتى تضاعف الحجم تاعها، ومن بعد نعاودو نولو ليها. شوفوا لاباط كيفاش، نسيت باش نقول لكم. شوفوا العجينه كيفاش لازم تكون شوفوا طريه élastique. donc voici la consistance de notre pâte. j'ai oublié de vous la montrer. je vais la laisser reposer. Donc il faut arrêter le pétrin au moment de, c'est-à-dire d'avoir il faut avoir ce résultat. Dès que vous obtenez ce résultat, il faut arrêter. Et là, je vais mettre du papier cuisson, du papier film alimentaire. Je vais la laisser reposer. هاي la pâte تاعنا بعد ما خمرت وضاعفت الحجم تاعها. Donc voici notre pâte. Elle a doublé de volume. Maintenant, je vais l'étaler. Je vais former mes donuts. Je vais les laisser reposer. Vous allez voir. Bon, la pâte doit être un peu... Regardez. Il faut la laisser un peu épaisse.
faut pas l'étaler trop fine non plus. La pâte تحلوها شويه عاليه ما تخلوهاش رقيقه بزاف sinon ما يجوكمش شابين لي دونات تاعكم. شابين والناس لينا. بون هام لي دونات تاعنا راني حنقليهم دوكا. شوفوا خليتهم ريحوا 4 ساعة هكاك ماشي حاجة كبيرة، ولكن البرد نتوما ديروهم في مكان ساعة شوية دافي باش بالخف يخمروا لكم. وهذوك اللي نحيتهم ثاني دوك نقليهم نستعملهم مانيش حنرميهم. دونك voici mes donuts, ils ont doublé de volume. J'ai décidé de laisser reposer environ 10 à 15 minutes dans un endroit plus ou moins chaud. Donc il faut pas les mettre dans un endroit froid. Maintenant je vais faire chauffer ma poêle. J'ai mis de l'huile. Et puis je vais les frire. Donc شوفوا شعليت نفخو. راني حنزيد لها شويه زيت من الفوق. Vous pouvez utiliser une casserole ou bien une poêle profonde, bien une petite marmite, bien une friteuse. Friteuse c'est plus pratique si vous en avez. دونك استعملوا مقله تكون هكذا غامقه ولا كاسرونه ولا طنجره تانيك غامقه، ولا عندكم فريتوز ديروا فريتوز. شتو شحال يزيدوا يتنفخوا ويجوا فارغين من الداخل ويجوا خفاف بزاف. ومازال ما حمارتش. شوفوا باش نقول لكم استعملوا ورق الطهي ورق الزبده، ما ديروش الفارينه فيه باش الزيت تاعكم تقعد نقيه. هذه لاستيس نمدها لكم وباش ما يلصقولكمش. دونك il faut utiliser du papier cuisson pour ne pas que vos beignets absorbent de la farine, puis votre huile va brûler donc si elle contient de la farine. Bon, donc on va préparer notre glaçage américain. Vous pouvez mettre du chocolat blanc ou bien du chocolat au lait ou faire une petite ganache chez les enrobés. C'est bon aussi. Mais la vraie recette des donuts américaines sont à base de glaçage américain qui contient... Bon, moi je vais utiliser pour 12 donuts. Donc j'aurai besoin de 2 verres, le même verre que j'ai utilisé pour mesurer la farine et tout. Je vais mettre 2 verres de sucre glace tamisé. 4 cuillères à soupe de lait froid et je vais bien mélanger. J'ai rajouté un peu de vanille. Là, je vais utiliser des arômes pour colorer. Donc, j'aurai un arôme banane. J'aurai l'arôme citron et pistache. Alors, si vous avez de la pâte de pistache, de préférence, il faut mettre de la pâte de pistache et pas de l'arôme. Si vous voulez mettre un peu de jus de citron au lieu de mettre de l'arôme citron, pareil. Je vais décorer avec du vermicelle coloré. Vous pouvez mettre des granulés, vous pouvez mettre de la noix de coco râpée, de la pistache en poudre, ce que vous voulez. Et là, je vais mettre 2 glaçages. Donc, des glaçages colorés, un glaçage au chocolat. Je vais utiliser 2 cuillères à soupe de poudre de chocolat ou chocolat instantané pour préparation au lait. Sinon, vous pouvez mettre une cuillère à soupe de cacao maigre. Donc, on va procéder à l'opération. شوفوا انا حنزيد مغرفه تاع زيت. نورمالمون ديروا زبده دايبه، انا كان خلاص لي زبده دونك درت زيت. خلطوها مليح ودوك نقسمها باش ندير الالوان. دونك ها هو الكلاصاج الشوكولا تاعنا، كلاصاج بالشوكولاته. هذا الكلاصاج درتو فرومبواز، درتو ذوق فرومبواز، وهذا درتو ذوق الفستق. دونك وهذا درتو موز، وهذوما اللي باش الفيرميسال باش الملونين باش نشبح بهم. بون كيما فرومبواز تقدروا ديروا شويه معجون تاع الفرومبواز ولا تاع فاره ولا باش يجيكم فخار يجيكم احمر. ديروا معجن، ماشي شرط ديروا سجر ملونات اصطناعيه ولا دي زاروم ارتيفيسيال ولا منكهات اصطناعيه. تقدروا ديروا غير بالمربيات تاع البيت. والكلاصاج تاع الشوكولا انا قلت لكم درت نفس الشيء، برك زدت له مغرفه كبيره تاع كاكاو مر اللي يجي بني ماشي الاسود. انا هذاك ما نستعملوش، نستعمل البني ذو النوعيه الرفيعه. ولا ديروا شوكولاته تاع الحليب تاع الاطفال هذيك اللي نديروها في الحليب. دونك فواسي مي كلاصاج.
américain. Celui-là, il est arôme pistache, banane et framboise. Donc, vous pouvez utiliser du coulis de framboise au lieu de mettre des arômes artificiels. Vous pouvez utiliser de la pâte de pistache et utiliser un arôme banane ou bien autre. Donc, je vais enrober mes donuts et vous allez voir le résultat final. حبيت نقول لكم قبل ما ننسى الزيت ولا الزبده ضروري خاطر كاين دي فوا ما تلقاوهش في الوصفات الاخرى ما ينساو ما يقولوه لكمش هو باش يمد اللمعان وباش ميم ولا باتوا لكم الغدوه من داك يقعدوا يبريوا هذاك الطلي تاع الطلاء تاعكم ما يبسلكمش ما يتشقق لكمش يقعد فريمون شباب ولامع دونك pour la cuillère à soupe d'huile ou bien la cuillère à soupe de beurre fondu c'est très important de la mettre dans notre glaçage pour avoir une belle texture, pour que notre glaçage soit brillant et va durer beaucoup plus longtemps. أنا درتهم بالعاني كبار دوك نقول لكم علاش. قلت لكم انا بالعاني درتهم كبار باش يجوا كيما لي دونتس اللي تباعوا في لي باتيسري ولا في لي صالون دو تي اون امريك في نيويورك تلقاوهم هكذا كبار ياكلوا حبه ما يزيدوش تحبوا ديروهم صغار ديروهم صغار ما كاش مشكل شوفوا شحال يجوا لماع شحال يجي شباب دونك pour les donuts moi je les ai fait comme on les fait en Amérique ils sont géants si vous voulez les mettre plus petits faites ce que vous voulez. هعمل الدوناتس تاعنا بعد ما نشطو وبعد ما طليتهم كلاصاج هذاك اللي قلت لكم درت له زدت له كاكاو شوفوا يجيو خير من كلاصاج تاع شوكولا كي ما يكونش عندكم شوكولا في البيت ديروا هذا خير وهذوك الصغار تانيك شوفوا شحال تنفخوا ويجوا هايلين دوك نفتح لكم وحده شوفوا من الداخل كيفاش يجي ما يشرب زيت ما والو شوفوا هادو درت لهم شويه بيستاش من الفوق باش يبانوا بلي ذوق بيستاش هادو درت لهم نواه كوكو باسكو الابيض والاحمر يجي شباب دونك voici nos donuts après les avoir terminés essayez-les ils sont délicieux légers prennent pas beaucoup de temps de cuisson je vais vous ouvrir une pour voir à l'intérieur شوفوا الداخل شحال يجوا شوفوا كيفاش يجوا بزاف طريين يذوبوا يجوا بزاف بنان donc regardez ils sont très moelleuses délicieuses donc je vous dis à très bientôt pour une nouvelle recette نقول لكم الى الملتقى الى وصفة جديدة باذن الله